Amigos, familia, pandilla, Ripsider, yo soy Tren. Pues bienvenidos a una nueva emisión aquí en el canal. Y pues vean, venimos hasta estas zonas turísticas, hasta el centro de Coyoacán. Que bueno, como muchos sabrán, el día de hoy se inaugura ya oficialmente el negocio de Iván Riff, que se llama Sound of Nature. El sonido de la naturaleza o el sonido natural, no sé cómo se pueda traducir. Y pues bueno, miren, les voy a enseñar exactamente dónde queda. Está en la calle de Circunvalación, no es cierto, perdón, de Plaza La Conchita, esquina con Fernández Leal. Bueno, está sobre Fernández Leal, banda. Les voy a enseñar, voy a voltear la cámara para que vean. Esta es la fachada, exactamente aquí estamos, a un costado de lo que es el centro de Coyoacán. Pues bueno, vamos a ver qué nos encontramos aquí con el buen Iván Riff. Disfrútenlo, banda, y gracias por estar aquí. Vénganse. Pues aquí estamos con la cara del arrecife, mi querido Iván Riff, súper ocupado, rapidísimo. Primero que nada, muchas felicidades, Iván, por este nuevo local, este nuevo espacio que nos regalas a los acuaristas. Gracias, Tren. Pues cuéntale a la banda qué nos vas a traer, marinos, y qué más vamos a ver aquí. Plantados y agua dulce. Por mientras. Escuchando. Pronto vamos a tener reptiles y accesorios para mascotas. Perfecto. ¿Le reiteras a la banda cuál es la ubicación, mi querido Claro, Iván? Manuel Fernández Leal, número 61, Barrio La Concepción. Si le ponen en el Google Maps o en el Waze Sound of Nature, ahí les sale. Ya les va a aparecer. Así es. Sound of Nature, rapidísimo, ¿de dónde nació este nombre, mi querido Iván? Sonido de la naturaleza. Realmente es un nombre, el nombre yo no lo escogí. Lo escogió, tengo un socio, un socio secreto. Él lo escogió y realmente a mí me gustó como para el acta constitutiva, entonces dije, pues hay que dejarlo así para el acuario y así se quedó. Pues miren, los que pensaban que Iván nos abandonaba, al contrario, ya hizo algo de él, ya necesitábamos algo así. Sí, ya. Iván, tú también creo que ya lo necesitabas. Exacto. Y pues qué bueno que ya estamos aquí. Sí. Pues primero, vuelvo a repetir, muchas gracias, créeme que los paisajes naturales en espacios tan cortos para nuestros hogares que nos muestras aquí son una pasada. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Ya saben lo que son mantenimientos, venta y distribución de pez coral, aditamentos, todo lo que ocupen para sus mascotas. El buen Iván los puede conseguir. Haces envíos, Iván, entregas fuera de la República, viajes fuera de la República, todo sigue igual contigo. Sigue igual, sí, yo sigo haciendo mantenimientos y instalaciones fuera de la República. Y los envíos también seguimos haciendo envíos fuera de la República. Perfecto, pues no le quitamos más el tiempo, Iván, vamos a seguir disfrutando. Gracias. Muchas gracias por la invitación. Gracias y por pues venir. recuerden, Sound of Nature ya está aquí, ya es oficial, ya es palpable. Vengan a visitarlo. Gracias, Iván. Hasta luego. Y bueno, banda, porque Sound of Nature no solo es Iván, pues también hay equipo que está atrás de todo esto, apoyando a Iván, apoyando toda esta banda, que les den el mejor servicio. ¿Cómo te llamas, hermano? Fernando. Fernando, cuéntanos un poquito cómo te ha tratado Sound of Nature, qué tanto conoces tú de acuarismo marino, cómo llegaste aquí, cuéntanos. No, pues está muy padre trabajar aquí, hay buen ambiente. No conozco mucho, la verdad, de los acuarios, soy nuevo. Pero me gusta, está muy padre ver los corales y los peces. Pero te está llamando la atención para montar uno en tu casa, estás aprendiendo. Estoy aprendiendo, sí, hasta para montar uno. Sí. Pues invita a la banda, sin pena, tú hablas sin pena, como si estuvieras tratando. Olvídate de la cámara, no hay cámara, pero estás hablando conmigo. No, pues los invito a investigar más sobre este tema, a venir hoy aquí al mejor acuario. Correcto, el mejor acuario, chéquense eso, Ya. Recuerda a la banda dónde está ubicado aquí. En Fernández Leal, 61, Coyoacán. Perfecto, muchas gracias, Fer, ¿verdad? Me dijiste. Fernando, exacto. Muchas gracias, vamos a seguir dando el rol, amigo. Pues hasta aquí, ¿qué les ha parecido, banda? Ahorita nos tomamos un pequeño break porque
El buen Ivancín nos invitó una coquita y unos buenos, unos buenos taquitos de canastita. Y ahorita vamos a seguir viendo. Ahorita nos cuenta que hay una plática del método Triton. Estamos viendo, si quieres ir, amigo José Luis, a ver qué dicen de Triton. Pues vamos a ver qué dicen. A ver si nos convencen, vénganse.